Нохчийчоьнан могашаллин министра Сулейманов Элхана шинарин сарахь довзийтина махкахь ун даржарца долу хьал. Цо бахарехь, 687 вахархо ву лоьрийн Ӏуналлехь. Уьш массо а бу дозанал арара махка баьхкина. Тхан лабораторехь йинчу анализаша 31 стагца гайтина вирус. Царех 17 стаг цомгуш вуйла хаийтина Москвахь бинчу талламо. Пациенташ вон бац таханенна, цхьаъ воцург. Цуьнан 83 шо ду, халчу хьолехь ву иза, аьлла министра. Оршотан дийнахь 12 дархо то а велла, араваьлла дарбан хӀусамера. Ткъа шинарин дийнахь кхоъ, боху Сулеймановс. Коронавирус лаьттачу шен могӀарш буьзна ГӀалгӀайчохь кхин а 18 стаг. Шеко йолуш лоьраша Ӏуналле эцна бара и нах, боху гӀалгӀайн оперативан штабо. Меттигерчу лабораторехула шозза теллинера и 18 стаг. Ткъа тахана Москвара кхаьчначу жамӀо гойту уьш баккъал а цомгуш хилар. Несарарчу дарбан хӀусамехь Ӏуьллу 20 стаг. Халчу хьолехь ву царех цхьаъ, 67 шо долу вахархо. Нохчийчоьнан администрацино коронавирусца къийсам латто оьшу гӀирс хьажийна сагӀина ГӀалгӀайчу. Медикаша а, дархоша а вирус яьржинчу хьелашкахь юха бедар а, дарбан хӀусамашкахь оьшу гӀирс кхачийна кира лелочу машенца Соьлжа-ГӀалара. Нохчийчохь юха а меттахӀотто долийна тӀамах дисинчу хӀоьънех доь латта цӀандар. Лаьтта бухахь доллучу герзах кху кӀирнашкахь мукъадаьккхина 35 гектар латта. Шо дерзалц толлур ю, кхерамна кӀелхьарйоккхур ю аренашкара кхин а 900 гектар Куьрчалан а, ТӀехьа-Мартанан а, Серноводскан а, Хьалха-Мартан а кӀошташкахь, аьлла Къилбаседа Кавказерчу тӀеман гонан буьйранчас Дворников Александра. Нохчийчохь тӀемаш бина а, хӀинца цигахь дӀатардина а долчу 58-чу эскаран дакъош ду латта цӀандеш. Доккхачу декъана эскархоша схьалоху лелхаза дисина хӀоьънаш а, гранаташ а, амма наггахь бен ца нисло минаш, билгалдаьккхира Кавказ.Реалиино деллачу хаттарна жоп луш тӀеман гонан пресс-векалто. Дуккха а шераш ду Нохчийчуьра латтанаш тӀеман гӀирсах мукъадаха долийна. Иштта бара Маршо радион цхьаболу хаамаш. Уьш алсам беша, ган, хьовса шун йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.